Hello, hello. Keima kum 2022 kumpipa kahi. Keiman kapoh sungin cha 12 kanei jin, chuteng le tu 52 kanei in, tuson hi 365 kanei peh uve. Tun cha kanei se 12 chu khat khat in hung lut uvin tin, hung kilha leu pante, hung pan uvin. Keima kum 2022 chapa lenpen Tolbol chu kahi. Kavaihom sungin kei lemnan kum thah golnop jong nana mangun, kum thah kipatnan kum bul akithingin, kum thah go ajupan e. Tolbol le leivui akhun lamlen jot ahah e. Khangdong ten jong molvum an ngol taona nana neijun, kapoh sungin vangset umtah in nu neihat in eina dalhauve. Insung miten vangphatna neijun, keima kana chetai, Tolbol. Keima kum 2022 chapa ani chana Bulte chu kana hin. Keima nangho dingin chapa li tu 28 kana neipeh uve. Kavaihom sungin thom le bul apah in, pahcha pah hoilai tah jong ana hin. Mission Conference jong go aju lheh vangin, lolhing tah in amang uvin, Pathen vangbohna jal in chapa melhoi tah Thangminsei le chanu melhoi tah Neinunthem ana pengin ahi, keima kana chetai, Bulte. Bye bye. Keima kum 2022 chapa athum channa Lhakao chu kana hin, keiman chapa li tu 31 kana neipeh uvin, kavaihom sungin Kaojang alhan gam agen, mei ahat ne akiti vangin, go ahat nin nakinep nau bang kana hitapon, hijongle Pathen vangbohna jal in chapa melhoi tah Lalvanglen le chanu melhoi tah thum, Lamneithem, Neichinthem, Thenminsei ana pengin ahi. Vangset umtah in late Pa Thanggoulen in jong nana dalhauvin ahi. Graduation Day jong nana mang uve. Kathemmona jouse eingaidam uvin, kana chetai, keima Lhakao. Keima kum 2022 chapa li channa Lhatun chu kana hin, chapa li le tupa 30 kana neipeh uve. Keima vaihomna sunga muchi tuntun hamin muchi kitu pane. Chule vannoi huhhingpu Pakai lunggimna hapta, Palm Sunday, Good Friday, Easter Sunday jong nana manna ban uva molvum an ngol taona jong nana mang uve. Pathen vangbohna jal in chapa melhoi tah Lalgosang le Lallenson kana hinpeh uve, keima kana chetai, Lhatun. Bye bye. Keima kum 2022 chapa nga channa Lhaphul chu kahi. Keima nangho dingin chapa nga le tu 31 kana hinpeh uvin, keima phat in ham khul akipanin ham ahing soh jitai. Kapoh sungin khanglai ten doitan lou Bible simna jong nana mang uvin, nute nikho jong namang uve. Chung Pathen vangbohna chan jal un, chapa melhoi tah Lunminsang le Letboilen, chule chanu melhoi tah Hoineiching ana penge, keima kana chetai, Lhaphul. Keima kum 2022 chapa gup channa Lhadou chu kahi. Keiman nangho dingin chapa nga le tu 30 kana hin peh uve. Keima phat le aidou apah in, lou lhou min kou adou panin, ama loisen chang jong nana bol uve. Keima phat hin twipi ana donin, theichang jong amin pan jitai. Ka vaihom sungin Pentecost le Pate nikho jong nana mang uvin, chule chung Pathen vangbohnan chanu melhoi tah vahvoi lhing ana penge, keima kache tai Lhadou. Bye bye. Keima kum 2022 chapa asagi channa Lhamul chu kahin, chapa nga le tu 31 kana hinge. Kaphat sunga chun gam amulsoh in, kolbu butun le changmai alhung pan jitai. Keima phat sung hin houbung kum kim kihou ana umin, chule Pathen vangbohnan chapa melhoi tah Lunjasei, chule chanu Nengminnei le Lamngaiching ana pengin, ahivangin khosunga lunghemna Pu Thatkhose, Pa Paothang le Pa Janglin in eina molemsan tauve. Keima kana che ahitai Lhamul. Bye. Lhajing, keima kum 2022 chapa get channa Lhajing chu kahi. Keima chapa li le tu 31 kana nei jin. Kei phat lai jin kamtin hampa ajing soh in, jin lam ajing soh jitai, toh le tham kisei mo lai hin. Twilou chang khen lai, twi bon so lai, seiphu lai jong ana hi. Pathen vangbohna jal in, chanu melhoi tah, Nemgunhoi jong ana peng ahi, keima kana che tai, Lhajing. Bye bye. Keima kum 2022 chapa ko channa chu kana hi. Keima nangho ding chapa li le tu 30 kana neipeh uve. Keima phat in lhalam le changpal akilamin, lhalam vah in nungah in khi athil thei ji e. Lhalam keima hi napu napa teuvin kavah noiya mun nop jaila oina le kipanan eina mang jongleu, tukhang in vang nangho dingin thimpi ana jingin sah manna le buldona neimang tauve. Hijongleng Pathen vangbohna jal in chapa melhoi tah Nimang Lalsang le Lenminsang chule chanu melhoi tah Hatdeithem ana pengin ahi. Keima ana che masa kahitai Lhalam. Bye bye. Dam, dam. Keima kum 2022 chapa Elha 10 channa chu kana hin. Keiman chapa nga le tu 31 kana nei jin. Keima poh sung Elha le mi el nom in dam jong, thanop jong akipan in. Kavaihomna sunga chun nangho lou bol mihon muchi themna le pompohna kiseimona jong neina mang uve. Kapohna sunga chun chanu melhoi tah Hatneikim jong ana peng in ahi, chule houbung mipiten kipa hetsahnan Pastor Appreciation Day le chate nikho jong nana mang uve. Keima kana che masa tai, Elha. Keima kum 2022 chapa 11 channa chu kahin, chapa li le tu 30 kana nei jin, kavaihom sungin changpal nakhom uvin, kum nunga nakineppiu chang khop tupnan eina mang uve, chule si khop tupnan jong eina mang uve, nampi golnop chavang kut mannan jong neina nei uve. Khosunga pate kem aumin, lhagao lama haldohna le pilinna nanei uve. Kapohna sungin chapa melhoi tah Haovanglen ana pengin ahi, keima kana che masa tai Phalha. Bye bye. Tata. Mai, gilin lu ve. Oh, la ya. Keima kum 2022 chapa 12 channa Aneo pen chu kahin, keiman chapa li le tu 31 kana nei je. Ka vaihom sungin chang le mim, lou soh ga ho ana kikhom soh jin, napu napao te hon ama kitha, amaho kitha ol ji, ana kitha ol ji tauve. Tun nanghon vang kithaolna sangin kiseimonan nanei tauve. Alangkhat in huhhingpu Pakai pen nikho a dingin kigotnan, vahchoi le sahna le lungchim chang kijilnan nanei jun, Advent Christmas jong namang uvin, vannoi huhhingpu penna jong loupi tah le thanom tah in namang jiuve. Keima che ding kahitai, Olha. Tua keima kumpipa kum 2022 che ding kahi tah jeh in, ahung lhung ding kum 2023 a vangphatna le hamphatna nanei thei nadiuvin, vailhahna kahin nei nom in, keiman kapo sunga kum 2022 kapo sunga gentheina natohnau tampi um ding ahin, chuteng le lhisona kana tampi natohnau, lunghemna natohnau tampi um ding ahin, genthei hahsatna natohnau tampi um ding ahin, chujouse chu nei ngaidam uvin lang. Chuteng le keiman cha 12 kanei, kachaten abolkhel atohkhel jouse ngaidam kahin thum in, chuteng le tu 52 kanei, amaho bolkhel le tohkhel jong ngaidam kahin thumpeh in, chuteng le tuson 365 kaneipeh u, amaho bolkhel le tohkhel jong ngaidam kahin thumpeh in, tun keiman Olha kum 2022 a Olha hi puidoh in kating, kache lhon ding ahitan, hijeh chun kum 2023 a hung lhung ding phattheina le vangphatna, hamphatna nahin jui hen lang, damtheina le phattheina hung chang tan ti chu achaina kei kahin chai e, keima kache tan dam. Bye bye. Bye bye. Oi, kin ta ta. Cho, cho. Keima kumpipa kum 2023 kahin. Keima nangho le vannoi mite dingin phattheina kahin pohpeh uve. Keima nangho dinga cha 12 le tu 52, tuson 365 kahin peh ding nahiuve. Keima kum 2023 kumpipa. Lui sap diu hin, tobna sap diu hin ding ding. Ding mo, ding mo. Ngai un, ngai un. Tunia, kham ke be. Kum lui ache bangin kum thah ahung lhung tai. Kum thah ahung lhun kipapinan doi sing ute. Amen! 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 Kum lui ache bangin kum thah ahung lhung tai. Kum thah ahung lhun kipapinan doi sing kit ute. Amen! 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 Keima kum 2023 kumpipa kahin, ken kapu sungin cha 12 kanei jin, kachate ho cheh un, kacheh un kum e. Tolbol, Bulte, Lhagao, Lhatun, Lhaphul, Lhadou, Lhalam, Elha, Phalha, Olha. Ahin, keiman kapu sungin Pathen phattheibohna chang un lang, tolbur le butvai akhuh in, lamlen ajot lhah in, hijongle nangho dingin kum thah nikho tarik 1 butvai khu lheh jongle neiloppi uvin, chubanin bulte le thum apah in, bul apah in, chule eiho ikineppi pet u pahcha jong apah in, lhakao le lhakao le gam agoh in, mei ahat in, hijeh chun minu mipa ten jong ichateu kivettup uten, lhatun le muchi tuntun ahamin, minu te in kolbu changmai, ahilou le chang le mim natu pan ji tauvin ahi. Lhaphul le lhaphul manjan tin nana mang uvin, go ajun, hui ahat in ahin. Lhadou le phailei bol hon, go le dai nadou pan uvin, genthei tah in, hahsa tah in, phailei na natong pan ji tauvin ahi. Lhamul le gam jouse amul suh in, gam akhul in, gam ahing suh in, lhajing le gam ajing in, jin lam ajing in, lampi chena ahin ahi. Lhalam le tile chun, tehse khang ho, tehse ho khang laijin, lhalam le changpal nalam uvin, kolbu changmai nane uvin, cha le naote thanop nopna dingin, neh le chah tamtah, minu mipa ten navaipun na uva konin chate kipana dingin, neh thil jat jat ahin polut jin ahi. El lha le mi el nomin, nilhum ahilou le nisa sat ahoi jin, phal lha le phailei bol ten changphal nasi uvin, chang navo uvin, toh jouse natong chai uvin, ol lha le mi jousen toh ding hen lang, bol ding hen lang, ima jouse nakibol chai uvin, ol lha ahi toh kilhonin mi jouse nakitha ol uvin, nakitha olna chung chun uvin, Pakai Jesu Christa Bethlehem a ahung pen nikho jong namang uve, ti chu ahin, keiman cha 12 kanei jin, tu 52 kanei jin, tuson 365 kanei jin, hiche sunga hin, vannoi boina hahsatna, ahilou ahile, kichat tijatna, natna thei, tamtah um jongle, hitiho jouse hi, keima kumpipan, hitiho jouse hi, Pathen in nahin umpi uvin tin, Pathen in nahin pui jing uvin tin, boina hahsatna, kho le veng, veng bitna, Pathen hung pang jing tahen, ti chu, keima kumpipan natohna thamna uvin, Pathen in namuchiu phatthei boh hen lang, lekha simte jong, lekha simna uva Pathen in phatthei boh hen lang, natongte jong, anatohna uva phatthei boh hen lang, chaten jong damsetna nei un lang, nu le paten jong damsetna nei tauvin ti chu, Pathen henga vang le ham kahin thumpeh uvin, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen o. Keima.